Hnub no tuaj nrog lawv ncaws teb na, cov phooj ywg sawv daws tuaj. Nej saib peb ncaws teb seb peb ncaws tau mus zoo cas na. Lawv mas tuaj ua xab nab nyob, tuaj ua liaj ua teb kho siab zim xwb na cov phooj ywg na. Peb sib tham hauv xov tooj no ces kuv lub neej mas kaj siab lug xwb os. Tab sis mas kuv lub neej mas tsaus ntuj nti li tsis pom qab piav rau nej li na. Ob niam txiv mas sib hlub tshaj plaws na, ua ke nraim heev tab sis mas nws muaj nws ib qho kev nyuaj siab txhua tsav txhua yam na. Nej saib ib ntsis peb ncaws seb zoo cas na. Neb niaj hnub tuaj ncaws no neb puas ceb muag kiag? Thiab twg peb ceb muag mas muab rau nej saib na. Nto pem luag teb na. Peb ua nto plaws na, nej saib peb zaum na. Peb zaum ib teg tso peb mam qab mus ncaws. Zaum ob teg, tsis yog zaum ib teg xwb, zaum peb leeg nkaus. Peb zaum no kom kaj siab lug tso peb mam mus teb na. Zaum lawm lauj. Cav ncaws tag puag nrad tuaj thiab, nej sim saib seb mas av pom phom na, zoo ncaws. Xyov yog tshav kub thej heev, av tawg pleb tag thiab cas mus phom luaj thiab zoo ncaws luaj thiab na. Nyob zoo na, muaj nrog lawv ncaws teb los ces tag kis no peb tuaj ncaws teb yog no los ces wb los noj txiv pos na. Kho siab tshaj plaws lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kheev lam yog yus zoo li tej me txiv pos no, ib xyoos yus txi tag yus laus lawm, xab nyeej lwm xyoo los yus hlav nplooj yus rov qab hluas tuaj yus rov qab txi dua xwb. Es yus tsis paub noj tsis paub khwv, yus tsis paub tu siab, yus tsis paub kev nyuaj siab, tsis paub quaj, es thiaj tsis tu yus siab xwb lauj cov phooj ywg. Lub caij no nej ua dab tsi os? Me txiv pos daj siav siav, es Hmoob pib nplej pib pob kws ua zom zaws os, ntuj qhuav qhuav, ntuj tsis los nag kiag na, es peb ua tsis tau dab tsi kiag na. Kuv thaij duab es kuv tus thaub de txiv pos rau kuv noj seb puas los cua daj na hmo no. Txiv pos daj, txiv pos daj no ntau tiag tiag, tim ko mas ntau tshaj plaws, ib tsob, saib tim ko mas txiv hlaws li hlaws loj li loj, daj rhuv xwb cuag nkaus taub dag xwb, noj tsis tau. Pos tag koj yog tsis de los rau noj. Tau dab tsi nqa kiag, sab sab sim tsis tau dab tsi nqa kiag. Twb hu koj koj cav tsis muab nplooj de kiag. Tsis muaj nplooj kiag thiab. Ib taus nqa los. Nplooj los tsis muaj nplooj, dab tsi los tsis muaj. De txiv pos noj na. Cov phooj ywg, yus zoo li tej txiv pos no xwb yus thiaj tsis nyuaj siab nawb. Txiv pos daj, no hu txiv pos daj. Txiv pos siav siav daj vog lawm. 2023, lub 4 hlis ntuj, txiv pos daj daj li. 2023 lub 4 hlis ntuj, hnub no twb yog hnub 21 lawm. Txiv pos siav siav daj vog. Yog ntuj los nag ces ntshe Hmoob twb cog nplej cog pob kws yog qees yuav tag thiab. Nim yog ntuj tsis los nag kiag, Hmoob tsis pom qab ua kiag na. Twb yog wb mus nrog lawv ncaws teb los txog qhov no, kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, Xyoo no txiv pos siav txog tav no kuv tsis tau ib lub noj li es wb noj txiv pos tso wb mam mus no na. Es wb thiaj los nres ntawm no noj txiv pos na. Nej saib nws de txiv pos na. Es nej de txiv pos nej de li cas lawm? Peb de txiv pos peb maj mam xuas tes de. Ib lub li no mas coj los noj xwb na. De kuv yeej tas, tau ntau kawg nkaus li. Peb mus nrog lawv ncaws teb puag tim cov teb puag tid los tab. Tsis nco qab thaij thaum peb ncaws teb tag yuav los kom maj maj los. Pais mus tsev na.